Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muter. Ntar turun ceramah saya. Usruk udah ini mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Atau kama qala aidan fi ayatin ukhra wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Atau kama qala aidan wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul aliyul azim. Hadratil mukarramin, segenap para guru, para kiai, para asatidah, para alimil ulama, para orang tua dan tokoh masyarakat, terkhusus yang sama kita hormati dan muliakan guru kita Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Haji Abdurrahman yang baru saja menyampaikan mau'izah hasanahnya. Saya yakin apa yang beliau sampaikan banyak manfaat buat kita semua. Al-Mukarram qori kita Al-Ustaz Haji Dian Hafiz, guru kita Al-Mukarram Al-Ustaz Dr. Andes Haji Muhammad Sahlan selaku Ketua DKM Masjid Jami Nurus Salam, Sekel kita yang hadir Bapak Sekel Peninggilan, pengurus DMI Ciledug dan serta Ikatan Remaja Masjid Nurus Salam Irman, dan segenap panitia, para guru-guru yang lainnya yang gak kesebut mohon maaf karena emang segini doang catatannya, nggak ada lagi. Para ibu-ibu hadirat, para bapak hadirin di belakang saya yang di dalam masjid, mohon maaf. Yang mudah-mudahan hadir dan kumpul kita pada siang hari ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tema melalui Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita perkokoh persatuan dan kesatuan umat Islam dalam menghadapi era Ruwaibidhah saat ini. Bu, mudah-mudahan kumpul dan hadir kita pada kesempatan hari ini Allah catat sebagai amal ibadah. Kumpul kita hari ini, kumpul lagi nanti di bawah naungan bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semua kita kelak dapat syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat yang berbahagia, saya makmuman saja dengan guru kita Kiai Haji Abdurrahman yang baru saja menyampaikan mauizahnya. Saya makmuman sama beliau karena mengingat waktu sudah menunjukkan jam 1 kurang 2 jam. Iya Bu, iya Bu. Hari ini kita hadir memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti hadirnya kita menunjukkan dan mengikuti daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena maulid merupakan salah satu perintah Allah. Ustaz, di mana dalilnya kalau maulid itu perintah Allah? Ada. Kita udah apal ayatnya semua. لقد كان لكم في رسول الله أسوة. Tuh kalau bahasa kitanya, Bang, contoh tuh Nabi, contoh. Cuma nanya lagi orang sekarang, emang banyak yang rada kepo. Kalau nyontoh Nabi berarti kan nabinya harus ada. Sekarang tuh nabinya udah kagak ada, rasulnya udah wafat. Berarti kalau nabinya udah nggak ada, rasulnya udah wafat, kita disuruh pelajari riwayat sejarah rasul. Makanya orang kalau suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, saya yakin, Pok, cepetan ngapalin lagu. Bener, Bo? Orang suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, cepetan ngapalin lagu. Maka ulama dulu pada bikin sejarah pakai lagu. Mana buktinya? Timbul Syarafal Anam, ada Maulid Barzanji, ada Maulid Diba, ada Simtuduror, ada Maulid Ad-Dibai. Semuanya itu adalah sejarah pakai lagu. Cuma kita kadang-kadang amarawi apal banget. Sampai kulit-kulitnya apal. Bener, Bo? Tapi pas ditanya isinya, au. Makanya pengarang rawi udah ngomong. Pengarang rawi ngomong tuh. Apa kata pengarang rawi? Di situ dikatakan, Bu, نحن جيرانهم بذا الحرم حرم الإحسان وال. Kata pengarang rawi, kami ini yang ngarang rawi bener-bener temennya Nabi. نحن من قوم به سكنوا. Bahkan kami tinggalnya di situ dari sebelum aman Mekah sampai aman Mekah. Berarti yang ngarang ini rawi bener-bener temennya Nabi. Jadi maulid dari dulu udah ada, bukannya bid'ah. Bu, justru yang bid'ah itu bukan maulid, apa? Ulang tahun. Tuh ulang tahun kerjaan orang stres. Memang ketahuan lilin mau ditiup dinyalain. Kan PA. Lilin mau ditiup dinyalain. Habis dinyalain dia tiup. Pakai nyanyi lagi, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Lah, lilin ditiup mati panjang umur. Bener, Bo? Kan kagak nyambung. Engkong kita, uak kita, po, enggak pakai ulang tahun, umurnya panjang. Orang sekarang pada sok belagu banget, wah, lu potong kue tar, nyanyi "Happy birthday tuyul, happy birthday tuyul," ya, tuyul ulang tahun. Bener, Bu? Makanya Rasulullah dikatakan di dalam rawi, sejarah kita baca di rawi itu, mana sejarah Nabi, kemuliaan akhlak Rasulullah tertulis. Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji bilang, sering banget kita baca ini pedal di rawi. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع. Ada kan di rawi? Itu rawi Barzanji, Bu. Kalau kita baca di situ ada Rasulullah orangnya sangat pemalu, Rasulullah orangnya sangat tawadu, Nabi orangnya maluan bener, po. Nabi mak. Bener cius. Mana buktinya? Pernah satu hari, Bang, Nabi lagi naik ke atas Ka'bah, dandanin Ka'bah lagi rusak, angin kenceng niup gamis Rasulullah, kesingkap ini gamisnya Nabi, betisnya kelihatan orang dari bawah, Nabi langsung turun dari atas, mukanya pucet, malu. Kenapa? Betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis doang kelihatan malu kok. Nabi tibang betis doang kelihatan malu. Nabi tibang betis doang kelihatan malu Nabi. Nabi betisnya kelihatan. Nabi tibang betis doang. Kita sekarang urat malu udah pada putus. Jangankan yang perawan, nenek, la ilaha illallah. Naik motor Mio pakai celana wahai. Mana sore-sore lagi JJS. Wow, jalan-jalan sore pakai Mio, pakai. Kirain knalpot gua racing, agak taunya kulit. Najong bener ya. Po, po, ini aurat. Makanya perempuan disuruh pakainya jil. Ustadz, jilbab apaan sih? Jilbab itu bukan yang dipakai di pala empok nih. Ini namanya kudungan. Beda antara jilbab dengan kerudung. Yang namanya jilbab apa? Jilbab itu pakaian yang gombrong, yang nutup aurat, yang gak kelihatan bentuk tubuh perempuan. Kalau sekarang ada cewek pakai kudungannya bagus, cakep, tapi pakai kaosnya ketat, celananya ketat. Secara hukum agama, hukumnya masih haram. Kenapa? Karena apemnya masih kepajang. Kenapa, Po? Bener. Makanya Nabi pernah ngomong, akan datang satu zaman nanti di mana umatku pakai pakaian tapi enggak, hakikatnya enggak pakai pakaian. Menamplok buat di mana-mana. Bener, Bu? Itu kaos ke atas kagak, ke bawah kagak tuh bocah. Umurnya 20 pakai kaos yang 5 tahun. Naik motor nangkot sama pacarnya. Motor Ninja. Wah ilah, bokongnya panjang. Dia begini aja. Wah ilah, kita di belakang dia naik mobil. Kita kagak liatin depan kita. Kita liatin salah. Yang salah siapa itu kan? Empuan kalau begitu. Tolongin kami orang laki, empok. Tolongin kami orang laki nih, kaum laki, tolongin. Jangan kita disangkal buaya darat, buaya darat. Lah emang ada lobangnya. Lobang buaya. Nih, coba empok kagak pakai dandanan begitu. Nggak mungkin kita jadi buaya darat. Susah kita nahan, po, yang model begitu. Kita kagak liatin barang bagus. Ya Allah. Nabi orangnya maluan, po, betisnya kelihatan aja malu. Sampai malu pucet mukanya. Syadidal haya wa tawadu, rendah hati, kagak sombong. Nabi mah, po, cing, enggak nyombong Nabi. Pangkatnya tinggi banget Nabi kita, lebih hebat dari 124.000 nabi. Pangkatnya lebih tinggi dari 313 rasul. Pangkatnya tinggi, kagak sombong, dijamin masuk surga. Nabi dihindarkan dari api neraka, enggak sombong. Kita kadang-kadang ya Allah ke surga belum tentu. Ke neraka kayaknya mah kudu. Udah pada berani ninggalin ibadah. Sombongnya enggak ketulungan, mentang-mentang kaya, belagu. Nabi pangkatnya tinggi enggak sombong, po. Nah kita pangkat baru tibang jadi bini RT, belagu banget najong. Ada Bu RT. Maafin Bu RT, maaf. Bukan RT sini, bukan. Bukan RT ini, bukan, bukan. Bukan sini. Sono di laut. Bu, dua-duanya RT. Bukan RT sini, Bang. Bukan. Sono RT kampung saya. Saya kesel sama RT kampung saya. Bu, Bu, kita baru kaya dikit aja udah belagu. Mentang-mentang kaya jalan dada duluan. Mentang-mentang kaya jalan pundak duluan. Mentang-mentang kaya jalan kagak nginjek tanah. Kuntilanak kali. Nih, Nabi pangkatnya tinggi, nggak sombong, rendah hati, marahan nggak pernah marah Nabi, po. Nabi nggak pernah marah. Ya Allah, mana buktinya Nabi nggak pernah marah? Nih, satu hari Nabi lagi jalan-jalan sama Siti Aisyah, po, berdua, lagi weekend. Lagi berduaan jalan asik, ada orang kafir lewat. Orang kafir beri salam. Beri salamnya beda. Kalau kita assalamualaika, dia lain beri salamnya asyammu alaika. Asyammu alaika. Syammun artinya racun. Asyammu alaika ya Muhammad. Diterjemahin mampus lu, Muhammad. Nabi dikata mampus, pok. Marah kagak. Yang marah Siti Aisyah, Bang. Dibalikin tuh orang sama Siti Aisyah. Asyammu alaika wa laknatullahi wa adzabuh. Lu yang mampus, dilaknat, diazab lu. Tuh perempuan, Bang. Asal tahu aja. Dikasih satu, mulangin tiga. Banyakan dia. Nabi nggak marah, pegang tangan Siti Aisyah. Mahlan, mahlan ya Humairah. Tenang, tenang, tenang ya Humairah. Kalau kita dikata begitu, balikin aja wa alaika. Asyammu alaika ya Muhammad wa alaika. Mampus lu, Muhammad, lu juga. Begitu artinya. Enggak marahan, pok, Nabi mah. Enggak, pok. Tuh hebatnya Nabi. Akhlaknya luar biasa, pok. Lagi ceramah, lagi ceramah, lagi ceramah, pok. Lagi ceramah. Nyangut apa? Lagi ceramah di Taif, dilemparin kotoran onta. Nabi lagi ceramah ditakolin, disambit bukan disambut. Dibagelin pakai batu, berdarah jidatnya Nabi, jidatnya ditakol, berdarah jidatnya. Nabi marah kagak? Yang marah malaikat Jibril. Jibril kesel banget, pok. Datang sama Nabi kita Muhammad. Apa kata Jibril? Muhammad, bagaimana kalau Jabal Uhud gua tibanin buat orang kafir yang nyakitin lu? Masa lu lagi ceramah dikriminalisasi? Begitu kira-kira. Masa lu lagi ceramah ditakolin, gua tibanin nih Jabal Uhud. Jangan, Jibril, jangan. Emang apa? Sok amat sih, Mas. Ini kalau bahasa kita. Jangan, Jibril, saya dakwah jangka panjang. Kalau saya ini ceramain emak bapaknya kagak ada yang beriman, ntar saya tungguin anaknya. Siapa tahu anaknya ntar beriman. Jibril tambah kesel, anak bagaimana bapak, Muhammad? Kalau bapaknya kalong biasanya anaknya kampret. Kalau bapaknya nyolong, anaknya nyopet. Fotokopi bagaimana aslinya? Udah gua tibanin Jabal Uhud. Jangan, Jibril, jangan. Kalau anak nggak beriman, terus saya tungguin cucunya kali mau beriman. Lu kebangetan sabar, mad, lu mah. Terus mau lu apa? Saya mau doa aja, Jibril. Didoain yang nakolin. Apa doanya? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kasih petunjuk, kasih hidayah buat yang nakolin saya. Kenapa? Karena mereka kagak pada tahu, mereka belum tahu. Kalau model saya begitu, pok, lain urusan. Kalau model saya lain urusan. Ayo guru masuk. Ayo kasih jalan, kasih jalan. Jangan salaman, kasih jalan, kasih jalan. Ayo kasih jalan. Minggir tong, minggir. Awas, minggir. Iya, Pak Haji, masuk. Ayo masuk. Kasih, Mpok, awas Mpok. Ntar sawan dilangkain. Iya. Guru, maafin guru. Ya, salaman dulu. Iya, salaman guru. Biar kagak selek. Maafin. Ya Allah, iya benar. Ya Allah, ntar saya telepon gubernur. Iya, guru mohon izin ya, saya duduk ini. Ini airnya, air, air. Mana panitia? Air. Iya, air nih mau ya. Kopi, kalau guru mau kopi. Susu. Ini aja nih yang gedean nih, yang gede. Tuh, enak dah. Tisunya kali, tisunya gerah. Ya. Kok ngambul? Lo kan ada tamu. Nih kembang, guru. Nih launya, nih launya. Cemilan itu cemilan. Ya ilah illallah. En otek banget ini guru. Bu. Bu. Terus ini nih ya. Nabi. Nabi. Lah ceramah ditakolin, enggak marah. Malah yang nakol didoain. Kalau model saya begitu, lain urusan. Umpama nih, umpama ini ada kamera ya. Umpama nih, ini umpama po. Saya ceramah, umpama nih ya. Lagi ceramah dilemparin batu sama polisi, umpama, umpama nih, umpama nih. Oke guys, umpama guys. Umpama nih ya. Lagi ceramah dilemparin batu, ditakolin sama kayak bom molotov. Lagi enak-enak ceramah, Jibril datang sama saya, umpama. Jibril datang ngasih tawaran lagi, tile. Kata Jibril, tile. Siap Jibril. 86. Bagaimana kalau Monas gue cabut, gue tibanin buat orang yang nakolin lu? Apa kata saya? Sikat Jibril. Mampusin, saya kata gitu. Itu kalau saya, itu kalau saya, itu kalau saya itu. Oke guys, ada kamera, jangan lupa like, share, and subscribe. Oke. Iya. Bu, Bu, nih Nabi akhlaknya luar biasa. Maka kita di sini kita ikutin ajaran Nabi, akhlak Nabi po. Kalau sepenuhnya mah kita belum bisa, dikit-dikit dah. Mana buktinya? Di situ kemuliaannya kita baca lagi. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum wa ya'udu mardahum. Nabi demen sama orang-orang fakir, duduk bareng sama orang miskin. Bu, Nabi senengnya sama orang susah, duduk bareng sama orang susah, nengokin orang yang susah sakit, masya Allah. Sama orang miskin deket Nabi mak, sama orang miskin Nabi deket. Sayang sama orang miskin. Makanya Nabi sampai doa apa bang? Allahumma ja'alni miskinan wasyurni fi zumrati miskinan. Ya Allah, jadikan saya orang miskin, kumpulin nanti di akhirat bersama orang yang miskin. Tuh Nabi doanya. Ini doa yang gak pernah kita baca. Pernah mpok doa bocah begitu doa? Enggak bakalan dah. Kita nggak pakai doa begitu juga pok, emang udah turunan miskin. Miskin sama kita lengket banget. Engkong miskin, bapak miskin, jatuh di anak kan keblangsak pisan. Nabi doanya demen sama orang miskin sampai Rasulullah ngomong idza da'atul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin buru-buru datang. Bu, diundang sama orang miskin buru-buru. Ini kadang-kadang pada terbalik. Bila orang kaya yang undang terburu-buru. Ada orang kaya mati tuh ustad mimpin tahlil gak kelar-kelar sampai 1000 dibaca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Makanannya enak-enak orang kaya la ilaha illallah la ilaha illallah. Giliran orang miskin mati tahlil 30 biji kelar. La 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 kelar ya. Bener Bu? Iya. Mau orang miskin benci-benci buat gedeg banget. Emang orang lagi susah. Udah 2 tahun kena corona, ya pok. Kerjaan susah, mbako pada susah. Dikasih bansos buat rakyat, diembat sama dia. Sial di angkalan bener. Kita disuruh 3M. Jangan lupa ya ibu bapak, 3M. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Pret, pret. Kita disuruh 3M, dia 17M, sial di angkalan. Habis duit bansos diembat semua. Enak banget kita. Rakyat lagi susah, bansos diembat juga. Berledek bener po. Bener po. Udah 2 tahun ini kita. Gara-gara si corona najong bener dah. Orang ditakut-takutin mulu rakyat. Emang orang udah susah, pikiran tambah puyeng ya po. Ditakut-takutin. Bikin slogan nakutin rakyat. Slogan kan nakutin rakyat itu. Pakai masker harga mati. Enggak pakai masker bisa mati. Lah. Ini nakut-nakutin orang, Bang. Nakut-nakutin rakyat. Kalau bikin slogan yang bener dong. Kawasan wajib pakai masker. Cukup begitu. Jangan pakai nakut-nakutin, enggak pakai masker bisa mati. Pakai masker harga mati. Pret. Ganti slogan itu seharusnya, jangan dibikin takut rakyat. Rakyat lagi susah ditakut-takutin. Lebih baik vaksin daripada dibacain Yasin. Begitu aja kata. Wah. Kalau ceramah lapar emang begini, Bu. Orang lapar suruh ceramah. Bener, Bu? Lah iya, kita udah 2 tahun lebih. Beritanya tiap hari siang malam TV. Bu, lah corona mulu. Bener, Bu? Mati sekian, yang mati sekian, yang masuk rumah sakit sekian, sekian, sekian. Akhirnya kita stres di rumah, di kampung. Orang rakyat kecil tambah stres. Asal pilek dikit, pilek berasa. Ya, gua kena nih. Ya, pilek ya gua kena. Bener, Bu? Kasih berita yang gembira-gembira. Bener. Iya, biarin orang mau muludan, kumpul mau pengajian, zikiran, kagak dikasih. Sembayang Id kagak boleh. Bener, Po? Giliran mall dibuka. Kan enak banget kita. Bener, Po? Lah iya, mall boleh buka, masjid ditutup. Ini yang ngerugiin umat Islam. Orang kalau udah masuk masjid, Bang, udah wudhu, ibu-ibu, nih dengerin Bu, bapak-bapak nih Pak, bapak-bapak Bu, sholat Jumat, dia udah mandi, udah bersih, dia udah wudhu, pakai minyak wangi, pakai sunnah Rasulullah, masuk ke masjid sholat berjamaah, sholat Jumat. Kalau sudah masuk masjid, Bang, sudah bersih, sudah wudhu, jangankan yang namanya virus, setan aja ogah masuk ke pori-pori orang yang sudah masuk masjid. Ini kadang-kadang kagak boleh sholat disilang-silang, ek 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 ek. Jaraknya jauh-jauh banget sembahyang. Bu ilaha illallah. Habis kelar sembahyang, foto selfie, dempet semua. Ya, kagak nyambung bener urusan. Iya. Makanya pakai masker bukan kita nggak mengikuti aturan pemerintah. Pakai masker, lah paling nurut rakyat. Masker pakai semua, nggak pakai masker dirazia. Nggak punya duit, bayar denda lah 250.000. Kagak punya duit, suruh push up, suruh nyapu jalanan, suruh nyanyi, bener Po? Masukin kurung batang hukumannya, bener kan? Udah paling nurut rakyat mah pakai masker. Pakai masker ada aturannya. Nggak seharusnya kita pakai masker mulu. Kapan mau pakai masker? Keluar rumah, umpama mau ke pasar. Kenapa ke pasar suruh pakai masker? Kita ketemu sama orang yang nggak jelas. Supaya jaga kesehatan, pakai masker. Naik motor kemana? Pakai masker, pakai helm. Kan enak, Bu, nggak kena debu. Tuh, ini kadang-kadang aneh. Di dalam kamar, di rumah, pakai masker aja. Bener, Po? Ya ilah ilah. Kadang yang lebih PA teman saya, udah naik mobil nyetir sendiri, kaca aja tutup, AC aja nyalahin, sendiri-sendiri nyetir mobil, dia pakai masker. Kan PA. Pakai masker, jaga jarak, ibu bapak, jaga jarak sama siapa? Jaga jarak juga ada aturannya. Jaga jarak dengan orang yang sakit. Kalau sama orang yang sehat, ngapain perlu jaga jarak? Bener, Bu? Jangan semuanya jaga jarak semua. Lah orang udah sembahyang sehat semua masuk masjid, suruh jaga jarak jauh-jauh. Kayak orang main silat, mencak, ayo lu, ayo lu. Iya, silang udah besok. Saya kalau jadi menteri saya udah umumin aja udah. Dari sekarang, bapak-bapak, masyarakat jangan pakai masker udah. Sampai kapan aja jangan pakai masker, saya kata gitu. Untung saya bukan menteri. Mereka nggak didengerin omongan saya. Nih. Ayo jangan nakut-nakutin rakyat. Bener, Bu? Kita ngomong begini bukan kita benci sama pemerintah, kagak. Justru kita kritik. Jangan begitu, apa emang rakyat lagi susah. Bener, Po? Emang rakyat lagi miskin. Jangan dibikin susah lagi. Negara kamu hanya kan penyakit kemarin habis lebaran Idul Adha, Po. Boleh tuh sakit. Habis lebaran. Mati buat orang banyak, mati, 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 mati. Banyak banget yang mati. Sehari lima di kampung kita. Bener, Po? Lah iya, emang lagi musimnya mati. Bener, Bu? Lebakin orang musim. Yang namanya musim mah, yang namanya musim ntar juga habis. Yang namanya musim, musim rambutan. Biarin rambutan mulu, ntar juga waktunya habis, habis. Bener, Bu? Biarin. Orang lagi musim, penyakit kagak ada, menatu doang. Pilek kagak ada, batuk kagak ada, liver, jantung, gula darah naik, darah tinggi, liver, nggak ada tuh penyakit. Cuman satu penyakit, COVID. Itu doang udah atu. Lah bener, Bu. Semuanya COVID. Bocah naik motor ngebut, weng, weng, ngetrek, jatuh tabrakan, jegir, mati, bawa ke rumah sakit, COVID. Emang begitu. Apa teman saya bolnya melonon? Saya punya teman, Po, bolnya melonon, ambeien, bol melonon. Dibawa ke rumah sakit, mati. Eh, dikata COVID. Lah, apa hubungannya bol sama virus? Ya. Kok semenggah bener lagunya. Nih, mudah-mudahan nih kita semua sehat, amin. Iya, ini level masih 3 aja level, orang turun ini kayak udah 0 gitu. PPKM level 3, Jawa Bali. Bu, berarti Tangerang enggak. Lah, Jawa Bali doang. Iya, 7 hari perpanjang, 7 hari perpanjang, 14 hari, panjang lagi, 20 hari, perpanjang lagi, 15 hari, perpanjang lagi, 40 hari, perpanjang lagi, 100 hari, perpanjang lagi. Haul dah. Panjangin aja terus sampai kiamat, cerita gitu aja udah. Tapi nggak kepake kita kumpul begini, alhamdulillah sehat. Bener, Bu? Iya, udah buka pengajian buka udah semua. Saya udah ngobrol lama kemarin sama Bapak Gubernur, Pak Gubernur Anies Baswedan, Gubernur DKI, Bu. Saya ngomong, bisa tele, DKI sudah lebih 80% vaksinasi. Kalau sudah lebih 80% boleh semuanya pengajian dibuka, majlis-majlis taklim buka lagi, tabligh akbar buka lagi. Begitu, bagus namanya. Bener, Pak? Ntar pengen ngomong begitu di media, dibully lagi Pak Anies, bener. Dijelekin lagi sama buzzer. Emang udah ketakutan nih. Tuh ketakutan dia pada Pak Anies jadi presiden, ketakutan. Bener, Bu? Makanya besok dukung Pak Anies aja jadi presiden saya mah. Bener, Bu? Iya. Bener, Mak? Iya, makanya alhamdulillah saya diangkat menjadi baperan. Bener, Bu, ini serius. Bentuk yang namanya relawan baperan. Baperan itu barisan pencinta dan relawan Anies Baswedan. Weh. Iya. Enak kita gubernur rasa presiden sekarang. Bener, Bu? Apa jadi katain mau dibully mulu, enak banget kita. Bener, Bu? Mungkin kita tinggal nyari pasangannya aja nih, ya. Pasangannya siapa kira-kira gitu, wakilnya saya. Tile pasangannya gitu. Jadi kalau bikin baleho dipasangin foto saya sama Pak Anies gitu. Disingkat dah Antil. Anies Tile. Ya. Jelek amat, Po. Iya, Antil. Ntar kata bocah antil-antilan, bosan. Ya Allah. Nih, ayo Bu, Masya Allah, kita kembali dah. Ajaran akhlak Nabi. Demen sama fakir miskin. Nengokin orang miskin yang sakit. Tuh, sunnah berarti, Po, nengokin orang sakit. Mungkin nengokin orang sakit sunnah. Orang sakit kita tengokin sunnah. Kalau kemarin-kemarin emang kita nggak boleh nengokin ke rumah sakit ya, Po. Sekarang mah boleh nengokin aja orang sakit. Ya, Po. Sakit-sakit meriang-meriang kemarin pilek jangan dibawa ke dokter dah, ke rumah sakit ribet. Mendingan telepon aja dokter ke rumah sini infus gua. Wah, bapak sehat, Po. Alhamdulillah pada seger. Banyak kemarin di kampung saya begitu yang pada sakit udah jangan lu pada ke rumah sakit. Di rumah aja panggil dokter, infus di rumah. Sehat 2 hari 3 hari diinfus. Coba dibawa ke rumah sakit mati udah ukuran. Bener. Ngapa setiap dibawa ke rumah sakit mati? Iya, kita bingung. Setiap dibawa ke rumah sakit mati, bawa ke rumah sakit mati. Kagak pernah baik. Bener, Po? Iya, nengokin orang sakit sunnah tuh. Men bawa tentengan. Jangan datang doang ke rumah sakit. Nengokin orang sakit kagak bawa apa-apa. Sampai rumah sakit pakai nanya lagi, orang lagi diimpus ya tanya. Mengapa yang lu rasain sih, Ji? Lu pakai sakit begini. Yang sakit nyaut, nggak ada yang gue rasa-rasa. Nah, lu begitu kok diinfus, ya bisa lu kemarin gak bawa apa-apa. Coba kali lu bawain jeruk, kali gua rasa-rasain ada asemnya, ada manisnya. Iya juga sih, bener. Akhirnya yang nengokin kagak bawa apa-apa dikerjain namanya sakit. Lu kebenaran datang kemari, Ji, ya. Gua lagi meriang udah 3 hari diinfus ini di rumah sakit. Gua lagi pengen banget, Ji, makan tai burung dara dipepes. Orang sakit pengen makan pepes tai burung dara. Mang Haji yang bener aja, Pak, Mang Haji lah, mau burung dara pakai dipepes doyan. Emang apa tuh, gue lagi ngiler aja pengen itu. Yaudah, besok Mang Haji saya kemari lagi dah, saya cariin tai burung dara yang dipepes. Dicari po tai burung dara, je pepes tai burung dara. Wangi banget dipepes. Je bawain ke rumah sakit nih, Mang Haji. Kemarin Mang Haji nanyain pepes tai burung dara. Nih saya bawain udah. Eh, lu rajin banget ya Allah, Ji, makasih ya. Sekarang gini, Ji, dah. Lu jajalin dulu dah. Bagaimana rasanya? Lah, kan buat Mang Haji, iya, lu jajalin dulu. Akhirnya dijajalin sama dia. Mang Haji, kok pahit rasanya ya? Lu aja yang sehat pahit. Apalagi gue yang sakit. Kerjain kok makan tai burung dara. Bego juga sih yang dikerjain dia. Ya Allah, nih nengokin orang sakit. Berkah, masya Allah, pok. Nabi itu akhlaknya. Apalagi kemuliaan Nabi di situ akhlaknya. ويمشي مع الأرملة. Rasulullah kalau jalan bareng sama janda-janda. Eh, bener, pok. Janda tua. Nabi kalau jalan bareng sama janda tua di belakang, pok, Nabi jalannya. Ngiringin nenek-nenek. Bukan berarti mau ngeliat bokongnya nenek-nenek, enggak. Khawatir kalau nenek-nenek jatuh, kelihatan sama Nabi, langsung ditolongin. Itu tujuannya. Anak muda sekarang kan lain, pok. Jalan bareng sama aki-aki, aki-aki ditinggal. Apa aja kata lelet buat aki-aki ya. Akhirnya aki-aki nyemplung di belakangnya kagak tahu. Nih kemuliaan akhlak Nabi, Bu. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kita peringati kelahirannya hari ini, kita nyontoh akhlak Nabi dikit demi dikit. Apa salah satu ajarannya? Ayo kita perbanyak solawat. Kan dijelasin oleh Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji. Apa kata beliau? الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Ada kan di Rawi? Surga dan kenikmatan-kenikmatan surga disediain buat siapa? Buat orang yang rajin solawat ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selawat perbanyak, selawat, selawat, selawat kok. Apalagi empok mah udah nggak pakai diraguin lagi kalau baca solawat. Paling getol dah mama. Mau pengajian aja selawatan dulu. Pengajiannya banyak, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, belum penyakit apa, pengajian mingguan, belum lagi bulanan, gabungan PKK, belum lagi BKMT. Bener, pok. Mama, mama sebelum ngaji rajin dia ke majlis taklim. Dipanggilin teman-teman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rodiah, Romelah, kumpul sini lu. Jangan lupa ini hari pengajian." Tuh, dia tungguin temennya sambil selawatan. الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا. Assalamualaikum. Eh, Empok ngaji, salam, masuk, masuk, masuk. Dia lanjut lagi. لنا والعدل لنا. Itu kan sebenarnya lagu perjuangan, Pok. Selawat tuh perjuangan biar semangat. Di Mesir begitu, teman nadanya beda. Kalau di Mesir kalau selawatan الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا الدين لنا. Begitu semangat orang. Pindah ke Indonesia selawatan itu lain versinya. الدين لنا والحق لنا. Ya Allah, jadi lemes. Kalau di sono semangat ya. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا. Wah, semangat. Pindah ke Indonesia. Lain lagi versinya. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وافى الهنا والدهر أنجز وعده. لا إله إلا الله, Bu. Enggak apa-apa, ada pahalanya. Alhamdulillah. Ustaz, saya lagi mens. Lagi haid, baca solawat ada pahalanya kagak? Tetap berpahala. Bahkan baca solawat dalam keadaan riya, pengen pamer sama orang, ya po, ada pahalanya. Ibadah yang lain pamer, pengen dilihat orang, riya, enggak ada pahalanya, nol hasilnya. Tapi solawat dalam keadaan kita riya, pengen dilihat orang, pengen dipuji orang, ada pahalanya. Tuh, selawat. Nggak selawatan aja udah. Masak, goreng tempe, selawatan aja. يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين. Goreng tempe. النبي خير الأنام وبأم المؤمنين يا مهيمن يا سلام. Keenakan selawat, tempenya angus. Lakinya makan marah-marah. Nya lu ngapa tempe angus? Gara-gara Muhaimin, Bang. Eh, Muhaimin orang mana itu? Bukan nama orang, Bang, nama selawat. Oh, lu goreng tempe sambil selawatan. Iya, Bang, mari gue makan tuh tempe. Hitung-hitung gue makan tempe selawat. Kagak jadi berantem sama laki. Coba empok kalau lagi sambil nyanyi. Masa kesel sama laki, nyanyi aja. Laki tambah kesel. Habis nyanyian disindirin mulu lakinya. Perasaanku berbakti untukmu. Makan pagi ku siapkan semua. Mati atau hilang perasaanmu. Apa memang pindah ke lain hati? Jadi aku harus, masa si aku, atau memang kau tunggu jatuh ke tanah? Kau anggap diriku bagai ranting yang kering. Kau diam dan acuh dan tak pernah kau sentuh. Ujian ataukah hinaan untukku? Diriku ke kanan dan kau pun ke kiri. Lagu Iis Dahlia. Yang nyanyi versinya versi New Palapa. Wow, Anissa Rahmah. Wah, mantep. Lakinya denger nyanyi kagak jadi masak, kok ditendang-tendangin kompor sama lakinya. Itu gara-gara nyanyi. Makanya kalau selawatan adem, enak. Ini nyanyi lagi. Emang kesel aja dia. Gara-gara ingat sama mantannya. Nyanyi aja. Bagaimana ku melupakanmu? Sesungguhnya ku merindukanmu. Menyesal ku tak memilikimu. Sesungguhnya ku membutuhkanmu. Terbelenggu aku, terbelenggu, tak mampu jauh darimu, tak mampu jauh darimu. Wow. Lagunya menyesal. Wah, lakinya kesel, tembak tendangin, jebret ya po. Agak jadi dah. Makanya kalau mau nyanyi pakai selawatan, adem, enak. Biar kita kesel sama laki, selawat. Jadi adem. "Bang, emang gue udah kesel mau dari kemarin. Ayo berantem. Sebelum berantem selawatan dulu." Begitu. Laki kita namanya Komar, tunjuk depan matanya. Komarun, Komarun, Komarun Sidina Nabi Komarun. Laki nggak jadi marah, po. Laki nggak jadi marah. Alhamdulillah. Akhirnya lakinya ngikut juga selawatan. Bininya nama Rodia. Dibalikin Rodia ya dawal ayana. Bininya kesel banget. Ya Toibah, wang ya Rodia. Yang lakinya nggak pernah ngaji, nggak tahu. Anak kan ngeliat, eh, berantem aja, "Emak, bapak berantem selawatan itu." Jangan ikut lagi bocah selawatan. Ngeliat emaknya berantem selawatan. Anak kan ngeliat, ya jemalu, ya jemalu. Ya jemalu, ya jemalu. Lah, bocah. Gak jadi berantem, enak po. Itu sekeluarga jadi lomba marawis. Selawat embat. Selawat. Selawat. Mana buktinya balasan orang yang rajin sholawat? Nanti di akhirat po. Kita sering di akhirat nanti dikumpulin kita semua nih. Di padang mahsyar dihidupin semua orang dari zaman Nabi Adam sampai datangnya kiamat. Saat itu kita butuh pertolongan. Kemana kita nyari pertolongan? Matahari sejengkal pala. Masing-masing bawa diri. Anak gak kenal bapak, bapak gak kenal anak. Orang tua gak kenal anak, bini gak kenal laki. Sudah laki po, gak bakal kenal sama kita di sono. Masing-masing bawa diri. Matahari sejengkal di pala kita. Panas udah pasti, aus udah pasti. Sekarang aja matahari jutaan kilometer panasnya luar biasa. Apalagi di sono sejengkal. Kita mati kagak bawa air. Mau nyari air kemana di sono? Caranya bawa duit, kagak ada yang jualan air. Alfamart, Indomaret tutup, kagak nemu. Disediain oleh Allah yang bagi orang yang rajin sholawat, cinta menabi, sering hadir kumpul di majelis taklim begini, sering kumpul di pengajian, di maulid Nabi. Apa yang disediain? Hauduka sofil mubarrad wirduna nusyuri. Allah sediain tuh telaga Kautsar buat orang yang rajin sholawat, cinta menabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Maka kalau ada orang nggak demen maulid, nggak demen sholawat, biarin di sono dia kehausan, dia kecekek, rasain, kagak ada yang nolongin. Na'udzubillah min. Embat selawat kok, embat selawat. "Ustad, kalau lagu dangdut boleh diselawatin?" Boleh. Ganti versi versi selawat. Lagu Secawan Madu, rubah sama selawat. Ada lagunya. Kan lagu Secawan Madu, secawan madu yang kau berikan, tapi mengapa kau tumpahkan? Bener kan, Bu, ya? Ganti versi selawat. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Enakan ya? Begitu lagi terus pos selawatan enak. Tuh. Alhamdulillah. Maka ini maulid, ayo ikutin ajaran Nabi. Kelar maulid biar berhasil siang ini. Selesai maulid ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Kelar maulid ibadah kita semakin ningkat. Yang kemarin-kemarin mengaji rada-rada malas, kelar maulid hari ini ngajinya getol. Mau ngapain lagi, udah tua apalagi pok, ngaji udah wah nek. Kalau nyari waktu luang mah susah. Luangin waktu, jangan nyari waktu luang. Karena kita orang sibuk semua. Dari muda sibuk, repot. Ngurusin anak, repot. Udah tua punya cucu, ngurusin cucu, repot lagi. Lah, kapan mau ngajinya? Jangan pakai alasan. Ada aja udah tua, udah nenek-nenek, "Nek, ngaji, Nek, malu sama mantu ntar apa, gue lagi men." Ya Allah, nenek-nenek men. Alasan kagak masuk akal, po. Ngaji aja udah. Datang ke majelis taklim, ngikutin guru. Guru bawa kitab, ngikut aja bawa kitab. Orang gak bisa baca kitab saya, Pak Ustad. Lah, bawa aja, ikutin guru. Guru kebet lah kebet. Guru tutup, tutup. Masa guru udah tutup, kita masih kebet aja? Temen nyolek, "Halaman berapa, Cing?" "Ah, boleh kebet doang ini." Nggak ngapa-ngapa. Dicatat pahalanya gede, po. Dosa kita dirontogin. Raba dosa kita, po. Banyakan dosa sama ibadah. Dosa yang gak sengaja ada, yang sengaja apalagi. Bener, po? Dosa ama laki banyak. Kadang kagak sengaja kita bikin dosa ama laki. Mau kadang-kadang mau berangkat ngaji, pakai bikin dosa. "Gue ngaji dulu, Bang, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin." Ada yang model begitu. Kagak kerasa kita bikin dosa sama laki. Lemes banget, mulut enak banget ngomongnya. Bener, Po? Nggak berasa tuh kita bikin dosa. Laki lagi tidur, bangunin salah. "Bangun, Bang, lihat noh jam berapa udah." Tuh, salah. Orang lagi tidur suruh niat jam. Salah, empok, empok aja yang melek niat jam. Maka nyuruh laki, "Bangun, Bang, bangun, lihat noh jam berapa udah." Laki lagi tidur suruh niat jam. Laki diomel-omelin mulu. "Lu kerja lu tidur mulu, Bang." Ya Allah. Lakinya nyaut, "Gua bagus, tidur aja gua kerja." Begitu. Yang salah-salah aja. Ya ilaha illallah. "Bangun, Bang, gini hari baru bangun lu. Abis no rezeki dipatokin ayam." Lakinya nyaut, "Lah, emang ayam gue yang ngempanin." Ya ilaha illallah, po. Enggak sengaja dosa banyak. Benar. Banyak, apalagi yang ngomong nih sama, po. Saya banyakan lagi. Emang orang tukang ngomong salahnya di omongan. Makanya saya kalau diomongin orang biasa aja. Wajar gue diomongin orang, emang gue tukang ngomong. Makanya saya punya prinsip hidup. Hidup itu laksana sungai, ada aja tai yang lewat. Bener, Po. Dosa mah banyak udah kita pasti. Dengan kita ngaji, dirontogin dosa-dosa kita yang kecil. Diusak tuh, dihapus. Cuman kan godaannya berat. Jujur aja, ibadah sekarang kita masya Allah, po, di rumah udah godaan banyak. Anak udah pada megang HP, bapaknya megang HP, emaknya megang HP. Mau tidur yang dipegang HP, bener, Bu? Bangun tidur yang dicari TV siang malam nonstop. Sinetron banyak yang gak didik. Ada ajaran sinetron yang kagak bener, po. Diikutin dah, ngikutin film. Sinetron begitu, suara hati sang istri. Wah, ilah, siang malam sore ada tuh sinetron, po, sampai subuh ada saya lihat. Wah, ilaha illallah. Padahal mah ceritanya udah kebaca banget. Pacaran, ketemu, kawin, bahagia. Luar biasa naik karirnya, jadi orang kaya, jadi bos, jadi direktur. Eh, ada cewek di kantor cakep, jadi goda-godain, godain, jadi demen juga, sama-sama demen. Akhirnya jadi kawinnya, jadi nikah-nikah, duitnya habis diporotin, jatuh miskin, po, kesian banget. Bininya aja tinggal, anak aja tinggal. Bener, po? Kan begitu. Akhirnya duitnya miskin, jatuh susah, belangsak dah pulang sama bini tua. Ya, po, diterima sama bini tua. Akhirnya di pinggir jalan, po, kena hujan, geledek, jeger. Ada mobil lewat kencang buat tabrak, jeger, jatuh, bawa ke rumah sakit, baru soundtrack. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Besok begitu lagi ceritanya. Orang laki gak ada yang benar, salah mulu di situ. Yang benar mah perempuan mulu. 2 tahun kemudian, Bu, ada 2 tahun kemudian, kok. Ya Allah, mudah-mudahan nih godaan berat, tantangan juga makin berat. Insya Allah pahalanya gede. Jangan, ya Allah, po, bener dah, memalas merada malas sama. Kalau datang malas mah, makanya doa malas ada supaya kagak malas. Mau saya kasih doanya, po? Supaya kagak malas nih kita ngaji. Kasih doa. Ayo ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma paksain supaya kagak males. Orang doa aja tawain. Kalau kita paksain mah berangkat kok tetap. Ntar juga lama-lama nggak kepaksa, akhirnya lama-lama ikhlas, benar. Mula-mula mah kita paksa aja dulu. Godaan banyak. Udah rapi mau ngaji, udah yasin, mau yasinan malam Jumat. Iya, udah pakai seragam. Keluar rumah gerimis, ya gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar, tangannya yang keluar rumah, ya gerimis. Ngiat ngatas, ya gerimis. Ngomong dalam hati, gerimis lagi mau ngaji, ntar juga gede. Gede, bener manjur banget. Lagi dari malam minggu udah dangdutan, dangdut nih, nonton ah kalian kondangan, gerimis juga. Buset, gerimis menonton dangdut. Ah, ntar juga penter, penter. Ya ilaha illallah, ada aja halangannya. Semakin besar halangan, semakin besar pahala Allah kasih. Amin. Mumpung masih sehat, ada kesempatan. Nungguin sempet kapan mau sempetnya, po? Bener? Iya, nungguin sempet kapan sempet, emang sibuk mulu. Mumpung masih dikasih kesempatan oleh Allah. Kalau umur nambah, nambah, nambah tiap hari, nambah tuh umur po. Sampai setahun nambah, nambah lagi, nambah bilangannya doang. Hakikatnya kurang umur kita. Allah udah bilang, wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Orang kalau umurnya panjang, berkurang nikmat kok. Mata udah buain kagak awas, udah lamur, pandangan udah kabur, kulit udah lentur, gigi udah pada gugur. Makan cuma bisa membubur. Bener po? Dikit lagi digotong masuk. Lu ngaji udah tua baru tobat ngaji ah. Udah tua kan ribet ngajarin nenek-nenek. Mata kurang awas, kuping rada budeg. Ngajar setengah mati kita. Nek baca nek, ayo nek baca ya. Emang mata kurang awas. Enggak, akhirnya nggak bisa megang ikro, nggak bisa juz amma. Ngaji kuping dah, jiping. Baca innahu kana tawwaba, innahu kawa tembaga. Lah, udah budak, po nenek-nenek ribet. Ayo nek baca alam taro kaifa fa, alam taro kayak apa? Kaifa fa bentet, alam taro kayak apa? Masih kayak apa aja. Makanya kita mumpung masih sehat kok, dosa diangkat pahala gede, silaturahimnya nyambung. Orang yang silaturahimnya rajin ama mati rada jauh. Padahal Israel udah pegang catatan tuh. Ada catatannya tanggal 24 Oktober hari Minggu saya mau berangkat ke Peninggilan Ciledug. Ngapain lo ke sono? Kata Allah nih malaikat Israel. Mau nyabut nyawa orang sono ya Rob. Lah emang udah ada catatannya? Udah nih saya pegang. Ya udah hati-hati berangkat sono. Bebe lu salah cabut. Israel datang ke kampung ini, po mau dicabut tuh orang. Pas mau dicabut orangnya kagak ada di rumah. Israel laporan, ya Rob, mohon maaf orangnya saya pengen cabut gak ada di rumah ini. Kemana? Oh, kata tetangganya pergi mulid. Di mana? Masih Darussalam. Jangan, kata Allah, jangan dicabut. Tunda, orang lagi maulid, lagi dengerin ceramah. Jangan dicabut hari ini. Kalau pengen dicabut, ntar aja pulang maulid. Romana kagak ada yang pulang ini. Dengar ceramah dari Kiai Abdurrahman, ya Allah, ntar malam saya mau tahajud ah, pengen munajat, azam dari sekarang, lagi tahajud po, tengah malam Israel datang lagi. Ya Rob, orang lagi tahajud, jangan, orang lagi tahajud, tunda, ntar aja habis subuh. Habis subuh mau dicabut lagi po, ingat dia, ntar sholat duha ah sebelum masak. Lagi sholat duha, datang lagi Israel, kagak ngeliat lagi Allah. Ya Rob lagi duha ini, jangan dicabut. Terus bagaimana ya Rob, saya udah lama ke Peninggilan ini. Nah, dari malam saya tungguin kagak dapet bolehan ini di Peninggilan. Ya udah lu pindah ke mana, pindah po ke Petukangan. Dua ampun, sampai di Petukangan ada orang berempat pasang di pos hansip. Anak cucu mantu sama engkong akur banget. Engkong ada bantingin kartu. Mati lu kok gak punya 5. Engkau nggak dikata mati diem aja, mati lo kok nggak punya lima. Engkau nggak diem aja, mati lo kok nggak punya lima. Lima, oh, nah ini lima udah turun dua nih, ya nutup nih ceki nih. Wah, akhirnya po lagi ceki, datang Izrail lewat, brebel ditarik. Wah, daripada kagak punya bolehan gua, dua datang ditarik, mati dalam keadaan husnul khotimah, suul khotimah, naudzubillah min. Iya po. Makanya mati datangnya dadakan. Kita napas po nih, napas nih kita napas kita po, napas keluar, kagak masuk lagi, habis sudah. Segitu doang kan, mati itu. Napas nih, kagak masuk lagi, habis sudah. Bener. Makanya orang tua dulu ngomongnya begitu, jangan belagu tong, jadi manusia. Manusia mah umurnya kagak banyak, manusia itu umurnya 7. Kok 7 kong? Iya, kalau nggak Senin Selasa. Kalau nggak Selasa Rebo, bener juga ki-ki ya. Ya Allah, napas kita tuh kok masuk keluar, sampai keder tuh napas. Apa ditaruh masker, wah, tapi cepat mati itu. Iya, kesian orang napas dialang-alangin. Lah saya aja pakai kacamata po, pakai masker, turun dari mobil, embun kacamata. Oh. Iya, makanya udah jangan pakai masker. Nanan. Ya po. Masya Allah nih, mudah-mudahan nih kita semua ngaji tingkatin ibadah. Amin. Kabul. Akhlak kepada Allah perbaiki buat kita. Akhlak kepada sesama. Insya Allah hari ini kita kumpul po, kita semuanya bisa meningkatkan ibadah kita. Maulid yang kita adakan siang, malam, sore, pagi, dari majlis ke majlis, dari musola ke masjid, terus kita adain, kita sering datang. Itu banyak ilmu yang kita dapat dari guru-guru kita. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Duduk kalian bersama alim ulama, dengarkan fatwa nasihat para alim ulama. Mudah-mudahan dengan kita duduk dengan ulama, ilmu dapat, ibadah benar, insyaallah kita diakui sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita kelak dapat syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Udah batuk mulu, Pok. Ada pilek saya baru mendingan. Kemarin sakit 3 hari. Capean kali ya. Nah, doain Pok biar gemuk. Biar sehat, biar gemuk dah. Doain ya Pok. Orang niat saya jangan kan sakitnya, sehat aja ngenes niat saya apalagi sakitnya dah. Mudah-mudahan kita semua pada sehat, panjang umur ya. Doain ya, mohon maaf para guru, para orang tua ya, Bang Guru ya, izin segini aja dulu karena memang disediain air putih doang. Ya, minum dulu dah air putih. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Pok. Agak ada rasanya. Enak, banyakin minum air putih, Pok, enak. Kencing kagak berwarna dah. Mudah-mudahan kita semua pada sehat ya, panjang umur, berkah. Segini aja, saya belum makan nih, lapar ya. Kalau ada siapin ya panitia ya, kalau ada ya, kalau ada ya, kalau kagak bagaimana kayak usahain juga. Nah, ini aja barangkali ya. Sebelum saya tutup, Pok, sebelum kita baca doa, saya kemari enggak sendiri, saya ada teman ono sama kru saya ya yang lagi jualan madu. Mana tahu di mana bocahnya? Ya, ada di sono setan, Pok. Madu, merek madu Bang Tile tuh di situ ada mereknya namanya Madu Bang Tile. Foto saya ada di situ, Pok. Jadi empok beli madu ini, madu murni asli dari Sumatera, nggak ada campuran sama sekali. Ya, Pok, ini menyehatkan. Saya ngapa jual begini karena buat pembangunan pembelian lahan buat pesantren yang saya bangun depan rumah ada 3.000 meter ditambah lagi 5.000. Alhamdulillah, Po, ini jualan beginian, empok beli satu botol udah nyumbang buat pesantren yang akan dibangun. Ya, ada yang 25.000, ada yang 60.000, ada yang 120.000. Empok rasain dah. Kenal ayah Haji Oma Irama? Kenal ayah Haji Oma Irama ya? Kenal kan ya? Raja Dangdut, sang Raja Dangdut ayah Haji Rhoma Irama beli madunya di Australia buat badannya enak. Harganya sebotol, Po, itu 2,5 juta. Harganya segitu. Pas ngerasain madu dari saya, beliau nggak beli lagi madu dari Australia. Madu ini dia minum, dia rasain. Makanya beliau langganan saya. Ayah Joma sebulan 30 liter dikirimin. Alhamdulillah tiap bulan. Makanya empok minum ini sehat, sehat gagah dah. Ya, pokoknya yang punya duit beli, ya yang kagak punya duit minjem sama temen ah, nggak apa-apa. Ya, kalau emang minjem malu, gelang boleh tukar cincin. Tuh yang jagain tuh ada tuh, yang gemuk orangnya ganteng keren kacamata. Ya, dua orang, tiga orang yang jagain. Itu jomblo semuanya. Ya, empok kalau mau iya, termasuk yang ngomong juga masih jomblo. Dah, doain po ya biar lancar pesantren yang akan saya bebasin tanahnya ya po ya. Dah, itu empok beli ya, beli dah ya. Ya dah ada. Dah kita baca Fatihah, mudah-mudahan kita semua yang hadir sehat walafiat, panjang umur, Allah kasih rezeki yang banyak, yang halal berkah, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, Allah jauhkan dari malapetaka, Allah selamatkan kita di dunia dan selamat pula di akhirat. Anak-anak kita kita doain pok yang lagi pada belajar, Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak jadi anak-anak yang solihin dan solihat. Ibu bapak kita, keluarga kita, orang-orang tua kita, saudara kita yang udah pada meninggal dunia, Allah ampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya menjadi raudhah min riyadil jannah. Dan kita minta kepada Allah agar kita semua yang hadir Allah berikan kekuatan, Allah berikan kesabaran, dan kelak kita semua dikumpulkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Doain para guru-guru kita, Allah kasih sehat, para ustazah kita kita doain, para ulama kita, kiai kita diberikan oleh Allah sehat walafiat, kekuatan lahir batin, kesabaran dalam membimbing kita, ilmunya manfaat buat kita semua. Dan kita minta kepada Allah pemimpin-pemimpin kita agar sayang kepada rakyatnya dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ini saja yang dapat saya sampaikan, tapi jangan pulang dulu sebelum ditutup sama doa. Nanti guru kita yang nutup doa, doanya juga nggak banyak, paling langsung doa makan. Ini aja dari saya. Mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.